emakhaya, ngiyanamukela ku-Young Nalibali Storytellers. Igama ngim-Ayanda, ngihamba naCelenhle, Owami kanye na-Andiswa. Namhla bangani indzaba yethu ikhuluma ngetimbambela letimbili. Lokuyinye inenhlanhla, yinye lengananhlanhla. Sondelani bangani sitova ukuthi konakalani le ndzaba yethu yanamuhla. Kusinza ngekulambisa. Olwethu i-octopus bekaphumulile ngaphansi kwelitshe echibini lelikhulu laselwandle. Bekesaba. Bekangakake wabakhashane nelichibi lakhe ngaphandle kwendzawo lahlala kuyo. Ngaso sonke isikhatsi bekaphephile ngaphansi kwendzawo lahlala kuyo. Kodvwa emalangeni lambalwa umzala wakhe Oscar abemcele ukuthi babhukushe bayobuka lamanye emachibi. Kubhora kakhulu lana, ngifuna kubona umhlaba. Bhukusha nami sihambe Olwethu, kusho Oscar. Olwethu abemncenga ukuthi angahambi, kodwa Oscar abengamlaleli, ebona noma yini indlu layifunako. Ngakho-ke Olwethu wathatha isinqumo sokuthi ahambe ayodifunela namathuba. Kuhamba kwakhe kwamhambisa waze wafika ngasekugcineni kwasechibini elwandle lapho ahlanga khona tidola taselwandle. Yati ukuthi Oscar ahlangane tidola taselwandle bekusifiso sakhe, kusho inhlanti iva buhlungu. Kodwa semxwayisile ukuthi angahlangana netinto timibalabala tintanta etulu emantini, abobaleka ngoba tibungoti. Inkala yakhipha inhloko yayo ngaphasi kweligobo londvo yathi, Labatfu batinhlanti bakujabulele kakhulu kubamba i-octopus. Olwethu yena bekeva buhlungu ngoba bekumele abuyele emuva echibini ngaphasi kwelitshe lakhe ahamba yedvwa. Ngakho-ke wabese utanta ngaphasi kwemngcengcema acabanga ukuthi umkhumbule kangakanani ku-Oscar. Ngekushesha wabona indvodzana lencane, make wayo nogogo wayo ngale mgcengcemeni waleli chibi. Bebabuke bathe njo phasi kulo mfula. Njengoba Olwethu abuyela emuva abhacangana phasi ngalo mgcegcema, weva gogo amemeta athi, Viwe, buka lapha, i-octopus. Uyayibona yini ngaphasi kwalo mgcegcema? Masinyane, Olwethu washintsha umbala ukuze afanele nalamatshe nelukhula lwaselwandle luseceleni kwakhe. Kepha Viwe abembonile wathi, ngicabanga ukuthi wetama kubhaca ngoba phela naku mina sengikhona. Asho akhomba lapho Olwethu angakhona. Akhumbula lokwenteke ku-Oscar. Olwethu wancuma kuphephisa lugogo lwakhe. Ngekushesha wagijima waphuma ngalaphasi kwalo mngcengcema wakhe. Kodwa le ntfombatane lencane yadzabula emantini futhi yafike yahlala lapho Olwethu bekabhace khona. Le ntfombatane beyiphethe intfo letsite lekhatimulako, kodvwa Olwethu bekangayati kutsi iyini. Olwethu bekayitsandza imibalabala. Lichibi lakhe laligcwele tidalwa tasemantini, ema-chitins labovu, lukhula lwaselwandle loluhlata kanye netinhlanti letinhle. Olwethu wacondza ukuthi kubangelwa yini ukuthi Oscar advonseleke kuleli doba umdvwebi wetinhlanti lalisebenzisile kuze ambambe. Olwethu lapho bekabhace khona uye wafukela mcondo lowuthi kambe bathi tengingahlangana endluleni lana entuli emantini emibalabala ngoba baleka ngoba phela lokho kusho bungoti bungoti nje bodwana naye ubese sowenta njalo wabaleka endleleni lebalekako uye wahlangana nentombazane lebemeta make wakhe icela lisito make ngicela lisito le octopus idonsa Oscar naye ubese sewenta njalo make wakhe babese bayahamba balapha emfuleni bocela lisito basadonsa njalo le ntombazanyana nayo ifike yafaka sandla bebese bayakhona kudonsa. Make, le octopus ayifuni kuyeka la snorkel sami, kusho Vio aphathwa luvalo. Hhayi angeke, ngendabulima njenga-Oscar, kusho Olwethu. Nangingacaphelisisi, nami ngitawubanjwa. Le snorkel saphuma emantini. Viwe ucishe washelela kuleli tshe wangena emantini. Gogo wahleka. Hawu Viwe, unenhlanhla. Ubone i-octopus wacishe wayibamba. Yebo gogo, kusho Viwe. Le octopus bebambe isnorkel sami. Shuu, ngisindzise ngekulambisa. Kuqabanga Olwethu njengoba aqala kubhukusha abuyela emuva echibini lakhe ngaphasi kwelitshe. Amunya lamandi futhi awakhafuni. Asahambela ibanga, weva gogo waviwe athi, Hawu, buka ukuthi le octopus igijima kanjani. Igijima sengathi indiza indiza etulu esibhakabhakeni. Kepha Olwethu akazange afune ukuva ukuthi Vu utaphendvula athini. Uthi Mato wayefika endzaweni lephephile ngaphasi kwemanti. Ngaphambi kokuthi sivalelise bangani, sikhathi sokuthi sijabulise ngetindzaba. Indzaba yethu yanamuhla beyikhuluma ngetilwane tasemantini. Vakashela likheli lethu ku-www.nalibali.org nome ku-Facebook at nalibali SA. Cala ngendzaba.